мугьманар, куьн чи школадиз атунал чун гзаф шад я. Азиз лезги чӀал кӀани, хайи чӀал кӀанарзавай муаллимар. Къенин чи мярекатдин тема лезги чӀал хуьнин карда лезги чӀалал акъатзавай газетрин ва журналрин везифа я. Къенин чи мярекат чна алатай йисуз 100 йис тамам хьанвай «Лезги газет» яз ва 90 йис тамам хьанвай «Куьредин хабарар» газетриз бахшнава. Гьелбетда, лезги чӀал хуьнин карда лезги газетрин ва журналрин везифа артух я. Гьихьтин четин ва дар девирар хьанатӀани, газетрин ва журналрин кӀвалах акъваз хьайиди туш. Абуру вири четинвийриз дурум гана. Лезги газетдин тарихдай. Революция жедалди лезгийрихъ кхьинар ва газетар авачир. Гьавиляй лезгийри туьрк чӀалал 1920 лагьай йисалай акъатзавай «Шура Дагъустан», «Советский Дагестан» ва 1922, 1928 лагьай йисара акъатзавай «Дагъустан фукъараси», «Дагестанская беднота» газетдикай менфят къачузвай. 1928 лагьай йисуз Гьажибег Гьажибегован регьбервилик кваз лезги алфавит арадал атана ва лезги чӀалал «ЦӀийи дуьнья» тӀвар алаз газет акъатиз башламишна. И газетдин кьилин редактор Гьажибег Гьажибеков ва жавабдар секретарь Алибег Фатахов хьана. Абуруз Зиявдин Эфендиевани куьмек гузвай. 1931 лагьай йисуз и газет Ахцегьиз хутахна ва гилани гьана акъатзава. Гьажибег Гьажибеков тахсир квачиз тахсир кар авуна ва дустагъ авуна. 13 йисуз «Лезгияр» газет авачиз амукьна. 1943 лагьай йисуз халкьдин тӀалабунралди «Социализмдин пайдах» тӀвар алаз газет акъат хъувуна. Редактор Зиявдин Эфендиев, жавабдар секретарь Абилов хьана. 1951, 1957 лагьай йисара республикадин вири чӀаларалди «Дагъустан правда» тӀвар алаз газет акъатна. Газетда акъатзавай макъалаяр вири сад хьтинбур тир. 1957 лагьай йисуз партияди вичи кьабулай къарар дуьзди туширди чир хьайила, газет акъвазарна ва лезги чӀалалди «Коммунист» газет акъатиз башламишна. Лезги чӀалал газет акъатиз башламишайдалай гуьгъуьниз газетдиз 11 кьилин редактор хьана: Гьажибег Гьажибеков, Зиявдин Эфендиев, Исмаил Вагабов, Гаджи Аликберов, Къази Къазиев, Имамудин Апаев, Агьмед Агьмедов, Зейдуллагь Мегьтиев, Касбуба Азизханов, Ибадуллагь Тагиров, Агариза Саидов, алай вахтунда кьилин редактор Мегьамед Ибрагимов я. 1991 лагьай йисуз газет «Лезги газет» тӀвар алаз акъатиз башламишна. 1973 лагьай йисуз «Лезги газетдиз» «Знак почёта» орден гана. Шад кӀвалах ам я хьи, и «Лезги газетда» чи ученица Рагнеда Рамазановадини кӀвалахзава. Шумуд са йис я ада гьакъисагъвилелди кӀвалах ийиз. Чун мукьвара редакциядиз мугьман хьана ва чаз гьа редакцияда кӀвалахзавайбуру мукьувай гьикӀ газет чапдай акъудзаватӀа чи аялриз къалурна. Чухсагъул гьабуруз, чаз гзаф хуш хьана, гьабур чун гьикӀ къаршиламишнаватӀа. Чан сагърай чпи, чпин кӀвалахда чпихъ агалкьунар хьурай. Къе чаз «Куьредин хабарар» газетдин редакциядай мугьманар атанва. Чна гаф гьа газетдин экономикадин отделдин заведующий Касумов Хазран Гьажибалаевичаз гузва. Сифте нубатда заз и къенин мярекат тухуна и Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин руководстводиз, и дидед чӀалан муаллим Перис Эмировнадиз, гьакӀни чи образованидин управленидиз, методический центрдиз, лезги муаллимрин ассоциациядин членриз виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чи районда «Лезги газетдин» 100 йисан, «Куьредин хабарар» газетдин 90 йисан юбилейдиз бахшнавай сад лагьай мярекат я. Къенлай кьулухъ чаз тухун хъийида, гьакӀ хьана чухсагъул квез, чи газет рикӀел атана, работникар саймиш авуна, теклиф авуна. и «Куьредин хабарар» газетдикай рахадайла заз кьве гаф лугьуз кӀанзава и «Лезги газетдикай». За и газетдихъ галаз алакъа хуьз башламишзавайди я 1974 лагьай йисуз, за вахтунда ругуд лагьай классда кӀелзавай тир. Зи сифте гъвечӀи макъала акъатайди кьве-цӀерцӀикай ибарат тир. Гьа югъ, къенин югъ за гьа газетдихъ галаз, и «Куьредин хабарар» газетдихъ галаз алакъа хуьзвайди я. Яваш-яваш гъвечӀи макъалайрилай башламишнатӀани, эхирдай чӀехи макъалаяр кхьиз хьана, литературадин эсерар кхьиз хьана. Ина 32 йис я зун гьа и газетдихъ галаз авай алакъа себеб яз и «Куьредин хабарар» газетдиз акъатна, редакцияда кӀвалахиз жезва. Гьелбетда, «Лезги газетди», гьам чи райондин руководстводи тухузвай кӀвалах фикир гайила сад я: лезги чӀал хуьн, лезги адетар хуьн, культурадин ирс тухун, гьам акьалтзавай несилдал агакьарун. Гьам и чи администрациядин тухузвай кӀвалахни, гьам и «Лезги газетдин» тухузвай кӀвалахни. Инал Фериз муаллимди лагьайвал, «Лезги газетдин» редакцияда, инал Рагнета Рамазанова лагьана, вилик йисарани гзаф инсанри кӀвалах авурди чи районда гьа редакцияда, абурун тӀварар гила кьун лазим алаватдачиз. Исятдани гьа кӀвалахзавайбур мад ава, чеб Махачкъалада яшамиш жезвайди чи райондин эгьлияр я. Подписка авуникни «Лезги газет», лугьун хьи, виридалайни чӀехи тираж авайди язва «Лезги газетди», акъатзавай Дагъустандин газетрада сад лагьай чкадал чи «Лезги газет» алайди. Гьар йисуз 1200, 1300 газет кхьизвайди я Сулейман-Стальский райондин «Лезги газет». Ам райондин кьил Нариман Шамсудиновича кьил кутазва, амай работникрини хвена, и хуьрерин мухбирар чаз «Лезги газетдихъ галаз алакъа хуьзва. Исятда абур къведай рекье гьисабна, 25, 26 кас хьана заз алакъа хуьзвайбур. Сажидин муаллим, Райсудин Набиев, Вадим Жамалдинов, ина Абидин Камилов. За лагьана 73 лагьай йисалай алакъа хуьзвайди газетдихъ галаз лагьана. Зун инанмиш я хьи, газет мад ихьтин са кӀвалах ава, баркаллу гзаф крарихъ кьил кутазва, лагьана за чӀал хуьн, еке кӀвалах тухузва. Мадни сифте яз чи лезги прессадин тарихда алатай йисуз Дербентда тухвана лезги прессадин фестивални, има гьадан шикил гьа гьам я. Декабрдин вацра къейд авуна Махачкъалада «Лезги газет» вичин 100 йисан юбилейни къейд авуна. Зун инанмиш я хьи, чи багъри газетди, ам чахъ авай и Шалбуздагъ, Самур вацӀ хьиз чи символ яр жена. Гьада вичин 23, 300, 400, 500 йисарин юбилеярни къейд ийидайди я, лезги халкь амай кьван чи «Лезги газетда» амукьдайди. Гила зун рахада чи райондин газетдикай, идан тарихдикай. 1931 лагьай йисуз Кьасумхуьруьн райондин агьалийрин руьгьдин игьтияжар таъминунихъ элкъуьрнавай сифте газет колхоздин пайдах чархдай акъатна. Алатай йисуз газетди вичин 90 йисан юбилейни къейд авуна. И девирда газет «Колхоздин пайдах», «Коммунизмдин гатфар», «Халкьдин гаф» тӀварар алаз акъатна. 1931 лагьай йисалай 1936 лагьай йисан июлдалди газет латин алфавитдин бинедаллаз акъатна, гуьгъуьнлайни лезги алфавитдин бинедаллаз акъатзава, гилани гьа къайдада акъатзава. 1931 лагьай йисалай 51 лагьай йисалди чи газет хьана Кьасумхуьруьн, Хив, Агъул районрин комитетрин ва райисполкомрин орган яз акъатна. Райондин гзаф агьалийрин ва общественный тешкилатрин тӀалабунар ва теклифар фикирда кьуна, 2021 лагьай йисан 22 лагьай октябрдиз и газетдиз тӀвар ганва «Куьредин хабарар» лагьана. Исятдани гьа тӀвар алаз газет акъатзава. Гьелбетда, 90 йис има тарихдин оьлчуьмералди гьисабайтӀа, газет патал са кьван гзаф вахт туш, амма и девирда газет фейи рехъ, ада халкьдин руьгьдиз къуллугъунин дережа фикирдиз гъайитӀа, ам чӀехини я, девлетлуни. Вири йисара райондин газет халкьдихъ галаз къуьн-къуьне аваз фена. Уьлкведа сифте яз къачузвай социализмдин камар инарун, хуьрера колхозарни совхозар тешкилун, школаярни клубар эцигун, савадсузвал терг авун, Ватандин ЧӀехи дяведа гъалибвал къазанмишун, чкӀанвай майишатар гуьнгуьна хтун, акьалтзавай несил тербияламишун ва ихьтин маса крар, вири ибур кьиле фенвайди язва чи газетдин гьунарлу крар яз. Гьа вири крар чна газетда халкьдал агакьарайдабур гьикӀ кьиле физватӀа. Вахтунин хъипи авунвай адан чинар кӀелайла, чаз вири и месэлаяр къе гуьзгуьдай хьиз аквазва. Газет халкьдин игьтияжриз гьакъикъи жаваб гузвайди авун патал редакциядин кьиле жуьреба-жуьре йисара акъвазай Мамей Эфендиеван, Паша Исаеван, Мегьамед Набиеван, Гьажи Аликберован, МутӀагьир Рзаханован, Сейфуллагь Гьабибован, Къурбан Мамедован, Жалал Аллагьвердиеван, Загьидин Къазанбекован газет тешкил хьайи сифте йикъарилай башламишна саки 47 йисуз наборщикдин учениквилелай газетдин редакторвилел кьван зегьмет чӀугур ва редакторвиле 27 йисуз кӀвалах авур Саид Алиметован тӀварар еке гьуьрметдивди кьуниз лайихлу я. Гуьгъуьнлай газетдин редакторар яз Сейфудин Муталибова, Мирзамет Салманова, Анварбег Меметова кӀвалахна. 2016 лагьай йисан 1 лагьай июлдилай Куьредин хабарар газетдин редакторвиле кӀвалахзава Россиядин Федерациядин журналистрин союздин член, Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник Асият Мусаевна Мирзалиевади. Газетдин кӀвалах вилик тухуник карда чаз еке тир куьмекар гайиди вилик девирра илимрин докторар, профессорар тир АбутӀалиб Абилова, Рамазан Юсуфова, филологиядин илимрин кандидат Гъалиб Садикьиди, писатель Зиявдин Эфендиева ва масабуруни еке тир пай кутурди. Гележегдин са кьадар писателри, шаирри чпин яратмишунрин рехъ райондин газетдин чинрилай башламишна. Мадни шад жедай кар я хьи, Дагъустандин халкьдин шаир, 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулеймана вичин сифте шиирар акъудайди язва чи колхоздин пайдах газетдиз. Газетдин чиниз Балакъата Султанова, СтӀал Мусаиба, Альберт Билалова чпин шиирар, куьгьне адетар русватзавай фельетонар, зегьметчийрикай къиметлу очеркар акъудайди я. Республикадин тӀвар-ван авай чи писателар, мисалди, Ибрагьим Гьуьсейнов, Абдулбари Магьмудов, Пакизат Фатуллаева, чи гьуьрметлу Сажидин Саидгьасанов, Нажмудин Шихнайибиев, и чи хуьруьнви Россиядин Федерациядин культурадин лайихлу работник Алавдин Гьамидов, гьа ибуру чпин сифте камар журналистикадин, писателвилин рекье башламишайди язва чи райондин газетдилай. 90 йисан девирда, гьелбетда, газетда хъсан чпихъ хатӀ авай, кьетӀен бажарагъ авай журналистрин тамам асилни тербияламишна. Инал за тӀварар кхьена са шумуд касдин, гьелбетда, вири рикӀел татун мумкин я. Играмудин Ханбалаев, Дадаш Дадашев, Бедирхан Мегьамедрагьимов, Алибег Алибегов, Мегьамедгьади Садикьов, Абдусамед Гьабибуллаев, Шагьабудин Шихбабаев, Агъасеркер Къадимов, Мегьамед Рамазанов, Ягьия Мегьамедкьасумов, Абдурагьман Межидов, Осман Османов, Али Алиев, Тариверди Мусаев ва масабур, ибур гзаф рикӀел татун мумкин я. Инал за кхьин авурвай, чаз виликдай типография авай тир, исятда вири компьютердал ийизва. Гьа типографиядини зун атай 90 лагьай йисуз редакциядиз 70 касди кӀвалахзавай тир. Гьабуруни еке тир пай кутурди я чи газет акъатуник, вилик финик. Газетди 90 йисан рекье агалкьунарни гзаф хьайиди я. Газетдин коллективдиз кьуд сеферда Госкомиздатдин ва культурадин работникрин профсоюздин обкомдин гъиляй кьиле къведай югъ пайдахар, Дагъустандин Республикадин информациядин, печатдин министерстводин, гьакӀ чи райондин администрациядин гьуьрметдин грамотаярни са шумуд ганвайди я. Гьелбетда, газет хъсан хьуник, ам вилик тухуник еке тир пай кутазвайди я чаз чкайрилай кхьизвай хуьрерин мухбирри. Чахъни и жигьетдай дамахдай крар ава, чахъ чпихъ мухбирвилин рекье 60, 65 йисан къене тежриба авай хьтин мухбирар ава. Сажидин Саидгьасанов, Райсудин Набиев, Вадим Жамалдинов, Изудин Сайдумов, Зейнуллагь Наврузов КӀварчагъа. Гила чаз цӀийиз кхьиз башламишнавай хьтин жегьил ава чи Эминхуьряй, Марсел Бабаев ава кхьизвай, вуч хьтин студент яз кхьиз башламишнава. Гьайиф хьи лугьун, заз кӀанзавай чи школьникрини макъалаяр кхьенайтӀа, ада 60, 90 йис хьанвай мухбиррикай чка истемишни жезва кхьин, кхьинин къайдани жеда девирдини. ГьакӀ хьайила и школьникри, лезги чӀалан муаллимри макъалаяр кхьенайтӀа, заз мадни кӀанда. Виликдай чаз типография авай, за гьана чаз гила авай са гъвечӀи кабинет я, компьютеррин, и газетда акъатуник еке тир пай кутазва чи Шагь Шабанова. Ферис муаллимдин стха я. Вири кӀвалахар гьада гьа инал ийизва. Ахпа газет гьазур хьайила, ам ракъурзава Дербентдиз, электронный къайдада гьана чаз гьазурнавай газет къвезва. ГьакӀ хьайила Шагьан зегьметни екеди я. Заз дамахдивди къейд ийиз кӀанзава хьи, муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова газетдиз гузвай куьмек, дикъет лап екеди я. И кар себеб яз редакцияда журналистриз, амай пешекарриз кӀвалахдай вири жуьредин шартӀар яратмишнава. Чаз исятда компьютерар, герек вири шейэр чаз исятда а чкада алазва. ГьакӀ хьайила чаз ихьтин хъсан газет акъуддай мумкинвални жезва. За им жуван кӀвалахзава, газетдилай лугьузвай туш. Кьибле патан Дагъустанда зун гзаф газетрихъ галаз алакъа авай кас я, заз чизва. И чи райондин Куьредин хабарар газет вири районрин газетрилай хъсан лагьайтӀа, са бязибуруз хъел къведа редакторриз. Ну, хъсанбурукай сад я лугьуда за. ГьакӀ хьайила чи газет, чи коллектив, дуствилин гъвечӀи коллектив я, вад касди кӀвалахзавайди, и вад касдикай кьве касдихъ авазва Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник лагьай чӀехи тӀварар ава. Гьа ибурукай, гьа ибурни кваз пуд кас язва Россиядин Федерациядин журналистрин ва лезги писателрин союздин членар я. Ида къалурзава хьи, чи коллектив гъвечӀиди ятӀани, чпин пешекарар вири, чпихъ чпин хатӀ авай, алакьунар авай журналистар я. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава хьи, и газет хьанвай хъсан нетижайрал чун рази хьана акъвазнавай туш, газет чна мадни хъсанарда, гьам патал чун алахъда. Гьелбетда, 57 йисуз за газетдихъ галаз алакъа хуьз, 32 йисуз газетда кӀвалахиз. ГьакӀ хьайила газетдин 90 йис тамам хьайила, завай шиирар кхьизвай, юмордин гьикаяр кхьизвай кас яз, газетдиз бахшнавай шиир кхьиз тавуна акъвазиз хьанач, за Куьредин хабарар лагьана газетда ма шиир кхьенва. А шиир чӀехиди, 20 куплет. За квез гьакӀ хьайила са кьве-пуд бенд кӀелда и шиирда. Зи ктабда гьатнава, зи кӀвалах лагьана декабрь вацра хата. Ам Куьредин хабарар я. Куьре магьал бине авай, 90 йисан рекье авай, багъри газет бине авай, ам Куьредин хабарар я. Чи райондин чап тир орган, яшар аваз вич тир жаван, гьар са рекьяй тӀарам хъсан, ам Куьредин хабарар я. Захъ авазвай еке девлет, вич кӀелайла гузвай лезет, вирибуруз багьа газет, ам Куьредин хабарар я. ГьакӀ хуьзвай къилих лезги, агудзавай гъвечӀи-чӀехи, чӀал хуьх лугьун хьанвай веси, ам Куьредин хабарар я. Яратмишдай шумуд инсан, Лезгистандиз авур масан, арифдариз гайи майдан, ам Куьредин хабарар я. 40 хуьруьн хайи макан, зи хайи чил, гъвечӀи ватан, диде хьиз заз тирди масан, ам Куьредин хабарар я. ГьикӀ тарифдач за къе вичин, хабардар тир гьар са хуьруьн, юбилей къейдиз жезвай кӀвачин, ам Куьредин хабарар я. Виш йисавни агакьрай вун, гьа и кардин шагьид хьуй чун, кӀани газет за квез лугьун, ам Куьредин хабарар я. Зи уьмуьрдин гьевес, девлет, ам Куьредин хабарар я, заз виридай масан газет, ам Куьредин хабарар я. Сагърай. Чухсагъул, Хазран Гаджибалаевич, чна хушвилел тамашада куь макъалаяр газетда авай кӀелзавайди я. Гьа макъалайрай чаз аквазва куь бажарагъ авай мухбир тирди. Квез куь кӀвалахда мадни чӀехи агалкьунар хьуй, куь кӀвалера берекат, гьуьрмет хьуй Аллагьди. Гила чна гаф газетдин культурадин отделдин редактор Камилов Абидин Саидовичаз гузва. Буюр. Гьуьрметлу муаллимар ва кӀелзавай аялар, за сифте нубатда квез и имарат, и дарамат мубаракиз кӀанзава. Гьакъикъатдани хъсан шей хьана, амукьда тарихда гьатта. Квек агалкьунар хьуй кӀелунин, тербиядин рекье кӀвалахда. Алукьнавай цӀийи йис мубарак хьуй, куь рикӀе авай вири хъсан мурадар кьилиз акъуддай йис хьуй, и тӀугъвални чи чалай алатуй, ислягьдин нефес чӀугвадай ваз кӀиндиз. Гьелбетда, газетдин кӀвалахдикай инал гьам республикадин газетдин, гьам чи Куьредин хабарар газетдин тарихдикай исятда инал Хазран Гьажибалаевича метлеблу хъсан суьгьбет авуна, мадни гила алаверди хъийида гьанал акьван авач. Ва лугьуз кӀанзава заз, и газетда инал къейд авурвал Хазран Гьажибалаевича, вири яшлу инсанар тир кӀвалахзавайди бинеда, атайла Неметов Саид, Саид халудилай гуьгъуьниз ана инал тӀварар кьуна ада вири абурун. Ахпа гьабуруз жегьилар кӀанзавай, исятдани гьакӀ вач, чазни исятдани кӀанзавай кӀвалахдай. Хтайди зун 80 лагьай йисан майдиз, муаллимвал кӀелна, ДГУ куьтягьна, филфак, СПИК-да кӀвалахзавай муаллим яз. Ахпа жегьилар авачиз акурди гьана, вири яшлу инсанар тир. Хтайди гьана, килигна за иник са бицӀи килигда ман гьана, гьикӀ жезва кӀвалах. За ватай инсан гьана акъат хъийидай туш. Газетда кӀвалах гзаф хьтин, фикир жеда, маракьлу ам я кӀвалах. Жуван кхьей, жуван фикирар, абур майдандиз акъудун газетда акурла, ам инсан хьайитӀани шад жедайди. Заз мумкинвал хьана сифте за кӀелдавайди, кхьинар жезвай тир гьеле. 80 лагьай, 79, 80 лагьай йисара Лезги газетдиз акъатайди шиирар зи. Ахпа гуьгъуьнай инал хтайлани мумкинвал хьана и газетди, ну, лагьай къейд авурвал, Хазран стхади, гзафбуруз сифте гьакӀ камар къачунвайди газетда, райондин газетда. Абурун жергедик зунни акатзава. 80 лагьай йисан 5 лагьай майдиз печатдин юкъуз хтайди иниз, къенин къалди гьина кӀвалахзава, вагьа жедайвал. Чи акьалтзавай несил руьгь гъавурда тун патахъай, яратмишун рекьел хтун патахъай, абуруз чирвилер гунин карда чи газетдин за къейд авурвал, гьана авазвайди я общественно-культурный центр Куьредин ярар лугьудай, ва гьакӀни Лезги писателрин союздин райондин отделение ава, председатель зун, секретарь Хазран Жибалаевич. Чна гьана жегьиларни акьалтзава, гьабурни шиирар кхьиз чирунин, дуьз рекье тунин патахъай еке зегьмет чӀугвазвайди я. Гьана цлан газет, цлан абурун шикиларни акъудна, гьабурукай руьгьламишун патахъай аялрин сифтегьан шииррин газетдиз гуз алахъзава чун, шиирар кхьизвай аялри. Вуч лугьуз хьанани, гьелбетда, кьилин метлеб чи газетдин, райондин газет, райондин администрациядин, гьабуру къарагъарзавай месэла, кьабулзавай къарарар, абур халкьдал агакьарун патахъай кьилин везифайрикай сад гьам, гьелбетда, чи. Ну, алай йис ихьтин гзаф шадвилин йис хьана, алай йис ва алатай йис. Гьам Куьредин хабарар газетдин 90 ва Лезги газетдин 100 йис хьана. И бязи абур къейд авуна Махачкъалада чна, инани чухсагъул къвезва, алатай аяларни галаз атана, таниш хьана чи авай кӀвалахзава, тешкилнавай гьалдихъ галаз редакцияда. Ну, Лезги газетни квез аквазва, чизва, йисалай йисуз хъсан жезва, рангуни адаваз акъудзава, фикир жедайвал. Жегьил абур редакторар хтанва, работникарни хтанва, яшлубур аватӀани, жегьилри абур эвезди яваш-явашди агалкьунар жедайдахъ инанмиш я мадни. Гьелбетда, цӀийи йисан вилик гила инал ихтилатар газетдикай самбар авуна, за квез инал са шиир кӀелда тӀебиатдикай. Къизилдин зул. Агъзур рангар багъишна чаз, мугьман хьана зул. Къизилдин ранг зар кьилел алаз гваз няметар бул. Мегъуьн тамар, къаркъу тарар гуьзел тушни хупӀ, килигзава зун вилери, тавуна гьич лупӀ. Къаф дагъларни къужаяр хьиз кавалар галай, акъвазнава такабурдиз кьил къалаз цавай. Кьибле патахъ физва яргъи дурнайрин цӀергъер, чпихъ галаз тухузва зи секинсуз вилер. Са легьзеда тӀебиатди ша жен чун уртах, са вил вегьен гьакъикъатдиз тир чи кӀвал утах. Гьар рангарай безетмишна ава тепе-тӀул, яшамишрай и гуьзелвал, гвай къизилдин зул. Яшамишрай зи лезги чил ачухвили цав, яшамишрай Шагьдагъдин кьил, Лезгистандин къав. Емишдикай нехишар. Гьар шейиниз чил масан я диде хьиз. Живеди ам хуьда хъуьтӀуьн къаяркай, гатфар къведа яру-цӀару дере хьиз, таях кьуна назик хъуьтуьл гараркай. Гад алукьда берекатрин замин тир, халкьдиз чилин кьилин девлет фу гуда, тамутара пеш авуна къалин тир. Чил техвейтӀа, ам ракъини цӀу гуда. Зул алукьда къизилдин зар чукӀуриз, багъ-бустанда емиш-майва бул жеда, хъипи пешер чи цав тирвал къугъуриз, гьар са хуьре мехъер-межлис гур жеда, кьуьд хтана, уьтуь ягъиз чилериз, нехиш са чарх, я дагъ-дере, уьруьшар, чил чӀагана акъвазнава устӀарди, гимишдикай атӀайди хьиз нехишар. И ктаб алатай йисуз зи уьмуьрда ихьтин лишанлу вакъиа фена, 90 йис тамам хьана. Гьа и юбилейдиз савкьват яз райондин руководстводи жагъурна такьатар ихьтин ктаб акъуднава. Амма хуьруьн библиотекайриз панва, амма аламай са тӀимилбур ярар-дустариз абуруз гана, цӀийиз хьанвай школадиз са ам тагуна дуьз жедач лагьана за, аламай са кьуд-вадакай вуч ятӀани са ктаб за гуз кӀанзава школадиз. Кьасумхуьруьн цӀийиз эцигнавай кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин библиотекадиз цӀийи йисан савкьват яз ктабдин автордин патай еке гьуьрметдин 17 лагьай январь, 22 лагьай йис. Чухсагъул. Чухсагъул, Абидин Саидович. Ихьтин суьгьбет авурда, квехъ кӀвалахда, куь яратмишунрин рекье зурба тир агалкьунар хьуй. Къуй куь ихьтин ктабар мадни, я Аллагьдан, кьакьан хьурай, гзаф хьурай, чи аялри кӀелдайвал. Чан сагъ хьуй куьн. Лезги чӀал. Заз дидеди лайлаяр авур чӀал я лезги чӀал. Зи кьепӀинин хиялар авур чӀал я лезги чӀал. Дидед чӀал я лезги чӀал, ам чи руьгьни чи мез я. Жигердилай къарагъдай ам лезгидин нефес я. Хайи чӀал я дидеди, зи къуватни зи гьунар. ФейитӀани гьиниз зун кутазвайди зак лувар. Жуван хайи чӀал чи, ваз гьим къадим чӀал, зи къадим чӀал, лезги чилин мерд булах, эсилрин ирс, дидед мани, руьгьдин ах. Тайифайрин ваз дуст гьакӀ мидяй хьайи, гафар квавок ви рекьиз дягь хьайи. Пеласгийрин, персерин гьам индусрин, эрмени, туьрк, араб, мадни урусрин. Вири гафар цӀрурна, вун сагъ ама, лезги чилик кьил тик яз Шагьдагъ ама. Къуват гана на дидедин лайлайдиз, къуват гана на Шарвили баладиз. Лекьрен кьиркьир, къив лекьендин машахдин, ширшир я вун дагъдин чарчар булахдин. Ви гьар са гаф са къизил я димина, чӀагурна вун Сулеймана, Эмина. Шумуд рагъув авахьна ви булахдиз, вун бубайри дуьзмишна чи булахдиз. Кард хьана вун элкъвей чилел Алпандин, Куьрединни, Къубадинни, Ширвандин. Чил диде я вун мани зи дидедин, сирлу кьисмет зи эхирдин бинедин. Заз къват гузвай зи руьгьдин дамах я вун, зи гуьрз, къалхан, женгина пайдах я вун. Хва я лугьуз, шумуд ваз хаин хьана, гъуцар аламаз са гур кайин хьана. Вун кӀвачерик вегьена чеб вине таз, тапан тӀара, тапан гъилер къуьне таз. АлудайтӀа эгер за вун рикӀелай, къадим гъун хьиз квахьда зунни чилелай. Абидин Камилов, «Лезги чӀал». ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я, шумуд булах къвез ви вацӀук акахьда. Хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я, чар булах я куркурдивди авахьдай. Виш асиррин ядигар яз атай чӀал, Мелик, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал. Туруни хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал. Вун халкь хуьзвай чи къалхан, чи даях я. Вун шагьид я алпанвидин кьисметдин, вун сагьиб я сад Аллагьдин нуьсретдин. Ивирар гвай цӀун халкьарин адетрин, чаз уьмуьрда рехъ къалурзавай маяк я. Гьайбат вуч я, гвай ви гьар са гафунив, дагъатӀурвал Шарвилидин турунив. Ваз тай авач сифте манидал лугьуниз, вун зи халкьдин ах, сабурни дамах я. Виш асирра мидаим хьухь, лезги чӀал, зи хайи чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал. Вун хуьн патал къурбанда за зи чан цӀал, вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. Лезги чӀал. Чилин юкьвай вацӀвай кӀан финалди, рикӀин къеняй ивидин дам фидалди, халкь кьве патахъ кьатӀ жедач, рикӀ кьве патахъ пад жедач. Сазни жедач симина гъам хьуналди. Лезги мектеб, Эминан сес авачир, лезги аял дидедин мез авачир, валлагь, чӀуру тегьер я. Дидед чиниз тфу гудай лезгияр, дустунизни агъу гудай лезгияр. Зи ватанди хайид туш, я зи халкьди хвейид туш. Чаз машгьур я кьел фу гудай лезгияр. Агъасиев, гьи чӀал ви тур къалханди гъидайла эл Шагьнабатдал, Жалгьандал. Лезги чӀал тир, лезги чӀал, зи гъвечӀи ва чӀехи чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам? Мичек яни, вучиз чна кьирай ам? Вахт атана рахадай, кьатӀ хьайи сим аквадай. ЧӀал инсан я, чӀал инсан я. Къуй лезгийри хуьрай ам. Лезги чӀалан аламатар. Лезги чӀалан аламатар чӀехи я. Дишегьлидин гафар къведа нурар, гъигъи гулар, гевгьерар хьиз экуь я. Тешпигьарни хци лап турар хьиз, гагь зи чӀала чинари хьиз вишришда, гагь гьар са гаф вилин нагъв хьиз пашман я. Булахди хьиз гагь вичин сес дегишда, лянет гудай чӀавуз къван хьиз залан я. Дишегьлидиз пайгъамбарди сирлувал багъишнава айгьамдалди рахуни. Анжах чинай чир жеда ваз ферлувал, винел патай метлеб квачир гафуни. БалкӀанди хьиз чукурда гагь чӀала зи, саймишди сергьятарни сенгерар. Гагь атана акьада гаф хура зи, гуьлледи хьиз кьатӀиз рикӀин жигерар. Лезги чӀалал тамам, гьейран хьана зун. Акур чӀавуз дишегьли зав лекьунай, сифте ада къалханди хьиз хвена зун, туруни хьиз ягъун патал гуьгъуьнай. Сажидин Саидгьасанов. Дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. И дуьнья халкь хьайидалай гуьгъуьниз, чиляй ризкьи къазанмишай эгъуьниз, гьар са кӀвалах гъун паталди гуьнгуьниз, югъ-къандивай камаллу жен гьар са кас. Дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Бубайрилай бубайралди атанвай, дустар шаддиз, душманрин рикӀ атӀанвай, намус, гъейрат хуьн паталди кьатӀанвай, сабурлу жез, абурлу жез гьар са кас. Дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Шарвилидин тур гъиле аваз чӀал хвейи, Лезгистандин къадим тарих кӀвал хвейи, агъзур йисара лезгияр яз эл хвейи, къагьриман жез, дурумлу жен гьар са кас. Дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Им тӀалабун я, гьелбетда, эллерин, дамар, иви, нурлу экв тир вилерин, чи такабур, винизвал тир кьилерин. Дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Э, зи къадим, зи лезги чӀал, гзаф халкьар гьейран я вал, рагъ я вун, нур вегьезвай чал, чими юкъуз шагьвар я чӀал. Дамах къачунва зи меци, лезги чӀалан гафар я хци, чӀалан хаин хьурай дили, зи уьмуьрдин лувар я чӀал. ЧӀалан гафар руьгьдин девлет, чӀалаз, халкьар, ая гьуьрмет, Аллагьди квез гуда нуьсрет, зи ивидин дамар я чӀал. Зи хайи чӀал гуьлуьшан, адан мана дерин я. Заз дуьньядал виридалай дидедин чӀал ширин я. Вичин хайи хуьр-уба кьабул хьана етимдиз, такӀан жени дидед чӀал виждан авай етимдиз. Гьуьрметлу юлдашар, азиз тир муаллимар, мугьманар, багьа тир чаз виридаз балаяр. Къенин юкъуз алукьнавай цӀийи йисуз и цӀийи мектебда ихьтин важиблу кьетӀен кӀвалах кьиле фан им хъсан кар я. Ихтияр це, чи виридан патай, балаяр, квез сифтени-сифте ва азиз тир мугьманар, квез, Пирис муаллим, квез рикӀин сидкьидай чухсагъул малумрин. Лезги чӀал хуьнин, лезги чӀал акьалтзавай несилдиз кӀелунин рекье има зурба кӀвалах я. Къуй квехъ куь кӀвалахда мадни кьакьан дережаяр хьурай. Квехъ виридахъ, чан балаяр, сагъвал хьурай. Хуьх лезги чӀал, кӀан хьухь лезги чӀал, дамах ая, чун лезгияр я лагьана. Сагърай куьн.